Ut chi jo'ka'in naqayaab'asi ajwi' xk'ab'a'eb' li neke'wajb'ak sa' li ch'uut Corderos de Cristo chi jo'ka'in. Germán Alfredo Coy Ichich, teclado. Alberto Juk Iki, pianista. Rodolfo Chu Juk, bajista. Rufino Beb Chu, baterista. Santiago Chu Pao, conguista. Benedicto Orlando Juk Ical, Saligüiro. Juan José Coy Ichich, conguista. Riquindaj, trompetista, Pedro Chu Pao. Ocanacuil y Junchik, la trompetista, Héctor Ovidio Juk Iki. Ebla Bichanel, Salicoros, Matilde Juk. Floridalma Filomena Juk. Utlaj Lishben Bichanel, Manuel Chupau. Chijocaínes común, Chisasa Cachol, Nakapotilijuk, Utakatulsa, Saich Alejil, Lichut, Corderos de Cristo, Lineque Cuajbac, Chijocaín. Pasasa lechol, que más se le lucho del con Jesucristo. Pues que se yo gocho la que rikin. Rikin is que más local de bajo a Dios, de cual sale santil tosha. Ali ka Dios, ali chocho chodelik, ni la eok style ka chol, o marah ni la eok ni ka joam. Ari chikwang sa shiben ni rujit ochaine. O kanak ari kwa gedi chut, agrupación Corderos de Cristo, redik alewala isak sa maniskwent, ni ka chana usil chanamit purula. O kanak ari kwa goji sa kachol, rikinak yung goji stiwang kili bichang, yung goji bichang rikini shiben ni kabis na kataw sa diferent 353 at Marish Nali Jesus. So bichang sa kumone. Sige. At Marish na ni Jesus.